Koj qhov av. Ib tsev koj puas kam faib qho kuv? Tsis pub. Nej twb tsis muaj, tom nej twb tsis muaj av xwb seb. Koj faib qho kuv, tej thaum koj tuaj tom peb kuv thiaj pub kov. Pub koj kov peb pawg. Lam, ho kov kov peb qhov av. Koj tsis kam kuv. Tsis tuaj tom nej li os. Tuaj sim no los? Koj yuav qhob noom noj los? Ua faib koj tus phooj ywg no, faib hauj lwm los? Kuv muab qhov av no koj. Tsis kam. Kuv yuav qhob noom kuv noj thiab, yuav dej kuv haus. Koj twb tsis pub kuv puas tais. Pub mas, mas pub koj mas. Tsis kam. Kuv tsis kam. Koj twb tsis pub kuv puas tais. Koj phem os. Koj no koj phem, koj twb tsis pub kav kuv. Thaum ub nej tuaj tom peb twb pub nej haus. Koj.